elke maand komt Sjoerd-Jan langs om beks te brengen. En zijn dochter Hanna is met Sjoerd mooi. Hey Yveske. Rijntje. Van wie bent je bij pen? Van Christy. Christy. En Brett weer een beetje. Ja. Oké. Maar Christy is leuker. Ja. Oké. Oh, vet koppig. Hij is zo schattig, hè? Hij is zo schattig. Okay. I got some apples. I will share it with the horses. Hey Sally. Rijntje. Korallen. Tje. Hey Bella. Hoi. Rijsie. Kom maar. Coralla asks me for more. Hey, Skittle. Hey, Shani. Puck. Glendy. Peach. And yes, Mario. Oh. Oh. Pues. Kom maar, Coralla. Kom maar. Rijntje. Oh. I got some more for Bibi and Yveske. That's the other side. Hi. Okay. Hey. Daisy. Spidey? Sure.
Zit daar. Neem dan deze maar, Daisy. Oh ja, sorry Rijntje. Oh, braaf. Oh, oeps. Blomke. Why? Wat tosto? Oh. Okay. Blomke was very itchy, so we took away the football. Oh. Okay. Hey Bella. Hey Bella. Hallo. Blomke. Sally. Shiny, Skittle, Puck en Bibi. Hey Puck. Rijntje. En Rijsie. Hey. Hallo. Spidey. Landy. Mario. Peach. En Daisy. Oh no. Bibi? Kom maar. Kom. Oh. Kom maar. Kom eens. Oh, braaf. Nee, nee, nee. Kom maar. Goed zo. Kom maar. Braaf. Hey, goed zo. Braaf, hè?
Oeps. Nou, kom maar. Kom maar. Goed zo. Oh. Volgens mij is ze hier over heen gegaan. Oeps. Nou, kom maar. Het is wel bij Yveske. Kom. Kom maar, Bibi. Hallo? Kom. Goed zo. Daarvoor. Hey. Allegaar hengstig. Daisy en Puck. Shiny. Nou, Mario. Kom maar. Goed zo. Landy en Peach. Skittle en Shiny. En Puck. Kom hier! Joeke. Puckie. No. Kom maar. Goed zo. Nee. Doe maar. Oh.